Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сара сколлегацәа иҳазхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Ауаажәларратә палата аилацәажәара мҩаԥнагеит Аԥсны аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа алархәны, уи аҟны ҳтәыла аҩныҵҟа ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа иалацәажәан. Краснодартәи атәылаҿацәа анапхгара 3000 тонна чашыла Аԥсны ауааԥсыра ҳамҭас иахьрырҭаз агәра рызгом шьоукы. Иҟалеит уи ахаҭабзиара згәамԥхазгьы. Аԥсуа тәанчахәы зауа ауааԥсыра ԥхынҷкәын мзыз ирызшәамыз аԥара рыҭара иалагоит ари амчыбжь иалагӡан. Абри атәы иҳәеит атәанчара афонд аиҳабы Денис Гәлариа. Аԥсны иҟоу Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика ахаҭарнакра 15 шықәса ахыҵит. 2007 шықәса жьырныҳәамза 18 рзы Приднестровиатәи ареспублика раԥхьатәи ахада Игорь Смирнов иусԥҟала иаԥҵан ацҳаражәҳәарҭа. Аԥсны Приднестровиатәи адипломатиатә усбарҭа аартра акыр зҵазкуа хҭысны иҟалеит ҩ-республикак реимадара аҭоурых аҿы. Приднестровиатәи ацҳаражәҳәарҭа хаҭарнакс дыҟоуп Гарри Купалба. Ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамза 20 рзы иазгәаҭоуп Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра. Уи ишахәҭоу аиҿкаара иазкыз азҵаарақәа ирылацәажәан, ауснагӡатәқәа азгәарҭеит алхратә комиссиа хада аҟны. Алхрақәа мҩаԥгахоит ареспублика азакәанԥҵара инақәыршәаны, аха алхырҭа ҭыԥ хадақәа ҩба рҿы аԥсахрақәа алагалоуп. Абарҭқәа ртәы иҳәеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Виачеслав Кәакәасқьыр. Ҳара азҵаарақәас иаҳзықәгылаз, абри амзартә план, календарный план ҳәа изышьҭоу, убри амзартә план ҳадаҳкылеит. Уи хадоу плануп наҟ-наҟтәи ҳусура рзыҳәан, наҟ-наҟтәи алхрақәа рзыҳәан. Уаҵәҟьа иануп иарбан рыцхәу, иҟаҵатәу. Егьи аҩбатәи зҵаарас иҳаман ҭыԥ хадақәа рышьақәыргылара. Ҳара ишьақәҳаргылеит 25 ҭыԥ хада, иҟаз шыҟаз иоуп, убра акы, округ ҭыԥ хадак мацара хәыҷык аԥсахрақәа ҟалеит, убригьы изыхҟьаз, абри 17-тәи ашықәс азыҳәан алхрақәа анаҟаз иқәгылахьан убри азҵаара. Аха усҟан алхрақәа еилагахьан, ушьҭа иауӡом, егьума ҳҳәан, усҟан иаанҳажьит, уажәы алхрақәа ааиаанӡа иҳаӡбар акәхеит. Ура округ аҟны, Баслаҭтәи округ аҟны 1800 роуп иҟоу, абжьыҭира инеиуа иаҳагьы еиҵоуп. Авра аҟны иҟоу округ Восточный ҳәа уи 6000-ҩык алхцәа. Ара ирацәоуп, ана имаҷуп, убра иҩаҳшан, уажәы баланс, азакәангьы убыс иҳәоит, абаланс ԥынкылатәуп ҳәа, иахьауа, иахьамуа, нас иауам, аха иахьауа ҳәа ами. Убри акзаҵәык ауп, аԥсахрақәа егьырҭ зегьы аҭыԥ хадақәа шьақәырӷәӷәоуп. Амшыш ада, иарбан мшызаалакгьы асааҭ 10 инаркны 20-нӡа ара ҟалоит азҵаара рысҭо. Егьыс телефонла иҳазҵааргьы ираҳамҳәо, аха акы зҭаху аилкаара дааит, ара аҭак ирҭеит. Ауаажәларратә палата аилацәажәара мҩаԥнагеит Аԥсны аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа алархәны. Уи аҟны атәыла аҩныҵҟа ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа иалацәажәан. Ауаажәларратә палатаҿы изныкым ас еиԥш аиԥыларақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Уажәазы уи иалахәын апартиа «Иакәу Аԥсны» ахантәаҩы Сергеи Шамбеи, Аԥсны Жәлар Ракзаара афорум ахантәаҩы Аслан Барцыци. Аилацәажәара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Уи ианҵәамҭаз ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гули Кьычԥҳаи Сергеи Шамбеи Аслан Барцыци аиԥыларазы аихшьаала ҟарҵеит. Иахьатәи аиԥылара алҵшәа бзиа аман имҩаԥысит, ишьҭыхын ихадаз азҵаарақәа зегьы, лҳәеит Гули Кьычԥҳа. «Иакәу Аԥсны» ахантәаҩы Сергеи Шамба иҳәеит ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа алҵразы ирбо ашьаҿақәа ишрылацәажәоз. Убасгьы ажәалагала ҟаҵан ауаажәларратә палата аԥхьаҟагьы ас еиԥш аиԥыларақәа иҿнакааларц азы. Аԥсны Жәлар Ракзаара афорум ахантәаҩы Аслан Барцыц иазгәеиҭеит атәылаҿы ишьақәгылаз ауадаҩрақәа рылацәажәара ишазыхиоу. Иара убас иара иҳәеит атәыла анапхгара рышҟа ишынашьҭоу Аԥсны Жәлар Ракзаара афорум еиқәнаршәаз аиқәшаҳаҭра амеморандум. Уаҟа иазгәаҭоуп апартиа иалнакаауа ашьаҿақәа. Ишдыру еиԥш, аепидемиатә ҭагылазаашьа инамаданы Краснодартәи атәыла аҿацә Аԥсны агуманитартә цхыраара анаҭеит. 3000 тонна ачашыла, уи еихшаны адәыӷба еихамҩала Аԥсныҟа аҭагалара иаҿуп. Ацхыраара аҟаҵара азыӡбан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Краснодартәи атәыла аҿацә агубернатор Вениамин Кондратиеви реицәажәара ашьҭахь. Ачашыла Аԥсны араионқәа руааԥсыра ирзыршоит. Ари шгәыҳалалратә цхыраароу рызхаҵом ақьиареи ауаҩреи рыгәрагара зцәыуадаҩу шьоукы. Аполитикахь ииаргарцгьы иаҿуп. Агуманитартә цхыраара аҳасабала вагонла Аԥсныҟа иаауа ачашыла ҳтәыла араионқәа рҿы ауааԥсыра рызшара иаҿуп. Уи аҭаацәарақәа рахь инеиртә аҟаҵара рнапы иануп араионқәеи ақыҭақәеи рнапхгаҩцәа. Аха ачашыла ашара анеиуеиԥшым агәынамӡарақәа ахьцәырҵуагьы ыҟоуп, изыхәҭаз ракәымкәа, изыхәҭамыз ирырҭеит ҳәа. Гәылрыԥшь араион аҿы ачашыла ашара шымҩаԥысуа еилаҳкааит. Раԥхьа иргыланы иҟаҳҵеит ахәыҷы рацәа змаз, ачымазцәа ахьыҟаз, нас хәыҷык, нас алшара змақәам убарҭ аԥхьа ираҳҭеит. Излаҳалшоз ала, иҳарҭаз ала, нас аҩбатәи уажәы ҳаҿуп, аҩбатәи, нас актәигьы, аҩбатәигьы 368 сақь расҭахьеит. Иҵегьы асы иашьҭоуп, уажәы авагон ҳазыԥшуп, ианааилакгьы урҭгьы, нас урҭ уажәы аӡә дыбжьамхакәа иҟаҵашьа, нас аҭагылазаашьа ус иҟам. Иҳарҭо раҳҭоит. Ҳара ҳхы зегьы аанаҳкылом. Аха нас уи, нас егьа ҟауҵаргьы хәыҷык агәынамӡарақәа ҟалоит, уи аӡәы ицәаго иаҳа акы иҳәоит, аха нас ҳара иҳалшо ала ҳаҿуп. Мап зкуа са дсықәымшәацт макьана. Актәи аан ианраҳҭоз, нас ҩба-ҩба зуз, нас ргәыла, нас усҟан измоуз, ус, нас агәылаҵас пату иқәҵны изшақәаз ыҟоуп. Иҟоуп ачашыла агара мап ацәызкуа, ҳара иҳашәымҭан ҳахәҭа еиҳа иаргәаҟуа аҭаацәарақәа ироуртә иҟашәҵа ҳәа зҳәогьы. Ҳабла Гәылрыԥшьи Агәыҭзереи иаҳшоит ҳара иҳаду. Ицәгьамкәан, иманшәалан ицоит уажәы, аԥхьа иҳарҭаз ираҳҭеит акатегориақәа, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу, апенсионерцәа ахьыҟоу, аибашьра иалахәыз, аибашьраан аахаз ауз, уажәы убырҭ ҳрылсит актәи анапы. Уажәы аҩбатәи еиҭа иаараны иҟоуп, еиҭагьы аӡәгьы игәы нмырхакәаны зегьы ирыхьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара иҳашәымҭан, изыхәҭоу ирышәҭ ҳәа зҳәо ирацәаҩны иаҳԥылахьеит. Нас мчыла изымго иузиҭом, убарҭ рҩызцәа ауаауп. Даара нас гәыкала зхы аазырԥшуа ауаа ыҟоуп. Нас дара иргаӡом, нас изҭахқәоу ираҳҭоит. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа аҿы акәзар, раԥхьаӡа инаргыланы ачашыла ззыршаз асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу, иаҳа изықәнаго ҳәа ирыԥхьаӡо аҭаацәарақәа роуп ҳәа азгәеиҭеит ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Бганба. Лыхны ақыҭа дууп, 1600, 1700 нхам, нхарҭа рҿынӡа иҟоуп. Зегьы еизакны сҟара алшарагьы ҳамаӡам, сҟарагьы ҳарымҭаӡеит, аха егьыс абас аҭаацәа ду ираҳҭоит, ахәыҷы рацәа змоу ираҳҭоит, аԥҳәыс еибак дыҟазар илаҳҭоит, аибашьра аинвалидцәа ираҳҭоит. 570 ааҵәа ачашыла амацара абас аҭаацәа ираҳҭахьеит. Нас ақыҭа иаҳдыруеит, ҳаблацыԥхьаӡа аҷкәынцәа ираҳәт, абас иҟоу аҭагылазаашьа, шәа шәнеим, ара даҽа нашәышьҭ, нас абас амҩаду аҿы аҷкәынцәа еизганы машьынала иааиратә иҟаҳҵеит, изырҭаша раҳәт, аӡәы даҳзашшуа или гәынамӡарак иҳәо егьиу макьана исмаҳац. 700 раҟара ираҳҭахьеит. Егьыс рызегь ираҳҭо ҳалагар даҽа убрысҟак ауп. Ҳауаажәлар рыбжьара ачашыла ахаҭабзиара аганахьалагьы ргәаанагарақәа еиуеиԥшым. Акәасқьа ақыҭа ахада уи азҵааразы игәаанагара иҳәеит. Зегь раԥхьа иааиз 37 мешок сырҭеит. Алшара рацәа змоуи, малоимущие ҳәа изҿу ирызҳархеит. Анаҩстәи 145 ааҵәа ҳауит. Уи зегьы иахьа Акәасқьа ақыҭа инхо иарку аҩнқәа ламҵаӡакәан иҳамоуп, иарку аҩнқәа 78 рҟынӡа. Алҩа ахьҩеиуа, ус иуҳәозар, иалшозар иуҳәар, нас зегьы ааҵәак-ааҵәак рыхьа ҳагӡеит. Ахԥатәи 35 ааҵәа соуит, уи макьана исымшаӡац, хәба заҵәык рысҭахьеит, аха Акәасқьа сышьҭоуп, ҩнаҭала акәӡам, ацентральный амҩақәа раамышьҭахь уаҳа аӡәы мҩахыҵра иҟаӡам. Нас ҩымш-хымш рыла сышьҭыҵыр, нас иаҳшоит. Иҟоуп жәаԥҟак аҳәаҩгьы аҟәыншьаҩгьы ҳәа, нас иҟәнаҳшьа шылаӡам, икәаԥӡа, нас ачауӡыра ачалҵуеит, аторт азыҳәан имцар ҟалоит, хачапури ачеи кәаԥӡа иалҵуеит, икәаԥӡа ачабаб афара ҳаҿуп зегьы. Ачашыла зҭо ааҵәақәа ауааԥсыра рызшара ахарџь ацуп, аха агуманитартә цхыраара еихшазароуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ақыҭа аиҳабы, ақыҭа, нас, аҭакхықәра зегьы иара инапы аҟны иоуп. Убри аҟынтәи еиҳа иманшәалахоит ҳәа убыс аҭҵаара ҳҭан, иаҿуп ашара. Дара рхарџьала, дара, нас аҳәынҭқаррагьы ԥарак азоужьӡом ари агуманитартә акциа. Абри ижәдыруазар сҭахуп, иара ачашыла, абри 3000 тонна ачашыла Аԥсны иааганы, ауаа ироуртә аҟаҵара, абри Краснодар агубернатор, иара дара акомбинат аус зуа 70 миллион аҟынӡа итәоуп. Избанзар, аихамҩа ахәгьы дара иршәеит, аагара ахә дара иршәеит, ажәакала, ҳара абра иақәхны ауаҩы иҟны анагарада, егьи зегьы-зегьы абри, харџь зегьы дара иаазышьҭыз рхахьы иргеит. Ачашыла зауа ауааԥсыра рыбжьара иҟоуп ари агуманитартә цхыраара еиуеиԥшым ацәажәарақәа зызцәырнаго, уи аполитика алызхуа. Ачашыла иадҳәалаӡам алхрақәа иҟалараны иҟоу амарт азыҳәан, иадҳәалаӡам аполитика, иадҳәалаӡам ари, абри Краснодар атәылаҿацә агубернатор Вениамин Кондратьев, Ткачев иакәӡам, ирдыруазар сҭахуп, иахьа губернаторс иҟоу, абри зегь раԥхьаӡаны, нас, аиԥылара иман Аԥсны аҳәынҭқарра ахадеи иареи, хаҭала Урыстәылеи Аԥсни анаҩсангьы Краснодар атәылаҿацәеи ҳареи Аԥсни иҳабжьоуп аиқәышаҳаҭрақәа, аицхыраара, аекономика, ақыҭанхамҩа, иара ус асоциалтә проблемақәа азы, ари ҳамҭан. Мап цәаҳкуазма, ижәдыруазар сҭахуп сара, Вениамин Кондратьев инвестор ҳасабала Аԥсны џьаргьы акгьы далахәӡам, акагьы ааихәаӡом, акагьы игаӡом, дгьылгьы, хыбракгьы, егьԥхашьароуп, ҳамҭа ҟаҵаз рҿаԥхьа абри аҩыза аҭыӡшәа алхра, алацәажәара, избанзар ари акагьы иадҳәалаӡам, ирдыруеит, убри ачашылахь ҳарҭаз 3000 тонна азыҳәан аӡәгьы акагьы даҳәаӡом. Иахьазы ҳтәылахь 22 вагон ачашыла ааргахьеит ауааԥсыра рызшаразы, ари аус иацҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа тәанчахәы зауа ауааԥсыра ԥхынҷкәын мзазы ирықәынкылаз аԥара рызшәара иалагоит ари амчыбжь иалагӡаны. Абри атәы иҳәеит атәанчаратә фонд аиҳабы Денис Гәлариа. Аԥсны аҩныҵҟа еиуеиԥшым акатегориақәа рыла аԥсуа тәанчахәы зауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 40 000-ҩык иреиҳауп. Дара зегьы есымза ирзаԥҵоу аԥара роуеит, аха иҟалалоит аиҵахарақәа ныҟәогьы. Уи еиҳарак атәанчаратә фонд ахь аԥара ианаамҭоу ахыԥхьаӡалара аҭагылазаашьа аныҟам ауп. Ҵыԥхтәи иаҳшәараны иҟаз декабр мза азыҳәан ианвар ашҟа ииасит 47 миллион. Убри иаҵанакуа аибашьра акатегориақәа ҳзышьҭоу ракәымкәан, егьырҭ иаанханы иҟоу рызегьы акатегориақәа роуп. Уи адагьы сҳәар сҭахуп, Тҟәарчал араион иаҳшәеит декабр азыҳәан, иҳалшеит убри декабр азы иаҳшәар азыҳәан. Егьырҭ ҳраионқәа иаанхаз абри амчыбжь нҵәаанӡа рызегь декабр атәқәа ҳшәоит, рызегь инаҳашьҭуеит. Нас уи ашьҭахь, ҳшааиц еиԥш, аибашьра акатегориақәа. Атәанчаратә фонд аиҳабы Денис Гәлариа иҳәоит, егьырҭ ашықәсқәа раасҭа иаҳхысыз ашықәсазы афонд иаланагалаз аԥара акырӡа ишеиҳаз. Еиҿурԥшыз ҵыԥхтәи ҵыԥхцәатәи ашықәсқәа, ҵыԥх еиҳа ибзиан зегь рыла, 200 миллион аҟынӡа убас еиҳаны ҵыԥх иаҳшәеит, ҵыԥхцәа аасҭа. Убри 48 000-ҩык ҳтәанчацәа ахьыҟоу, нас убри акатегориақәа ашәахтәқәа иацлоит. Иара убасгьы Гәлариа иазгәеиҭеит, хазы игоу акатегориа иаҵанакуа атәанчаҩцәа ироуа аԥара ишырзацҵаз. Иара атәанчахә фонд ҵыԥх аԥара иҭалаз уашьҭазар, миллиардк 40 миллион аҟынӡа ҟалеит. Усҟан ҳарҭ аԥара аанымгаӡацт атәанчахә фонд, убри азыҳәан иҳалшоит абас џьаргьы категориақәак ртәы ацҵара, доплататәы ацҵара, аха раԥхьаӡа иргыланы ҳарҭ уажәы иаҳҭахуп, ианаамҭоу, ишаамҭоу ироуа иҟалар аҟаҵара ҳҭахуп. Ҳаамҭазы аԥсуа тәанчахәы мацара зауа ауааԥсыра 3000 мааҭ аԥара рзыршәоит, иҳәеит атәанчаратә фонд аиҳабы. Урыстәылатәи атәанчахәы зауа 500 мааҭ аԥсуа тәанчахәы рзыршәоит. Аԥхьаҟа ргәы иҭоуп ари азҵаара ашьҭыхра. Иҟалар алшоит убас еиԥш аурыс тәанчахәы зауа 500 мааҭ изымшәакәа аԥсуа тәанчахәы мацара зауа изацҵахар, иҳәеит Гәлариа. Иара 3000 мааҭ зауа ртәы иацҵара ҳазхәыцыргьы ҟалоит, убри нас ҳдәықәлар, ҳдепутатцәа роума абри есышықәса изахәаԥшуа, џьара, нас адҵарак ҳалшо, иааиқәыршәаны, иааԥхьаӡаны иҟаҵазар, иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Атәанчаратә фонд аҿы излеилкаахаз ала, ари амчыбжь иалагӡан Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ԥхынҷкәын мзазы ирмоуаз атәанчахәы рзыршәараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рышьҭахь Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аусура иалагеит. 1985 шықәса рзы ашәҟәыҩҩы Даур Занҭариа ииҩыз акиностсценари «Лицедеи или Бегущий олень» иалху апиеса «Аҽацәласала» аспектакль ақәыргылара азгәаҭоуп амилаҭтә театр аҿы. Аҽацәласа зқәуп аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны аԥсуа драматә театр аԥҵаразы иҟаҵаз, аха рыцҳарыла иҿахҵәаз аҽазышәара. Ақәыргыламҭа асценографс дамоуп еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аҩымҭа аԥсшәахь еиҭеигеит ашәҟәыҩҩы Даур Начхебиа. Ҳазҭалаз ашықәс раԥхьатәи амза ишаабо еиԥш ахьшәашәара ацуп. Мышқәак раԥхьа иауз асы Аԥсны ҭыԥқәак рҟны макьана имӡыҭӡац. Асы ҳазыԥшызаауеит ажьырныҳәамза 18 аухеи адырҩаҽны ашырԥази. Уи аҳаракыра ҭыԥқәак рахь еиҳа ирацәахоит. Аԥсны аҳауа цәаакыра ахьыҳараку аҟынтә аԥхарра аҵалоит, убри аҟнытә амчыбжь анҵәамҭазы ақәа леиуеит ҳәа рҳәоит аҳауагәаҭаҩцәа. Жьырныҳәа 18-и жьырныҳәа 19-и рзы, уахеи ашарԥази, ҳәара аҭахума, асы ҳазыԥшуп, аха аԥхьа ақәа ауеит, ақәа баасаба, асы маҷк илеиуеит. Ас еиԥш иҟоу, нас, аҳауа еиҭакрақәа сызлацәажәо иахьа жьырныҳәа 18-и 19-и амза арыцхәқәа. Ари, ҳәара аҭахума, агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿоуп. Маҷк иацәыхароу амшын ақыҭақәа рҿы ашьхарахьы уа иаҳа асы леиуеит, асы ибо асы леиуеит. Анаҩс аԥхарра маҷк аҵалоит, маҷк ауп иахьаҵало, избан акәзар, Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, аҳауа цәаакыра иамоу ҳаракуп азыҳәан, градуск ари, ҳәара аҭахума, аԥхарра зцу градуск маҷк аԥхарроуп иаанаго. Аха аҵаақәа ҟалаӡом, жьырныҳәа 18-и 19-и рзы маҷк иҵаауеит агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы, 1-2 градуск аҟынӡа. Арҭ иҳаҩсыз амшқәа рҿы иаҳа иҵааит, уи шыжәдыруа еиԥш зегьы. Анаҩс маҷк аԥхарра аҵалоит, уи иаанагоит аҳауа, иаауа аҳауа хьшәашәа маҷк иԥхоуп азыҳәан, асабша аҽны ақәоуп ҳаззыԥшу агаҿаҿы. Маҷк иҳараку, мамзаргьы иҳараку адгьылқәа ашьха ган, уи, ҳәара аҭахума, асны илеиуеит. Ақьырсиан динхаҵаҩцәа рныҳәа хадақәа руак аламҭалаз ажьырныҳәамза 18 рзы иубилеи ыҟоуп Аԥсны иԥшьоу амитрополиа аиҳабы архимандрит Дорофеи Дбар. Аԥсуа телехәаԥшра ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит шәымшира. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, зымаҵ жәуа ақьырсиан динхаҵаҩцәа еснагь шәдыргәырӷьалааит аиашареи агәыцқьареи рныҟәгара аус аҿы. Иааиуа амшқәа рзы Аԥсуа телехәаԥшра ишәыднагалоит архимандрит Дорофеи иҿцәажәара. Ажьырныҳәа 18 рзы ақьырсиан динхаҵаҩцәа рҽазыҟарҵоит Иаса Қьырса иӡаахра. Аныҳәа аламҭалаз аиаша қьырсиан динхаҵаҩцәа ауахәамақәа ирҭаауеит, уаҟа имҩаԥысуа аныҳәарақәа рхы рыладырхәоит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ажьырныҳәамза 18 ауха Каман аӡы рыԥшьоит, анаҩс изҭаху зегьы аӡы таны рыҩныҟақәа рахь иргоит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ҳҭыхратә гәыԥ Каман аус ауеит. Камантә анҵамҭа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ажьырныҳәамза 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иаҳа ихьшәашәарахоит, уахынла асы леиуеит, амҩақәеи афымцацәаҳәақәеи ирықәҵаауеит, уахынла 5 градуск рҿынӡа иҵаауеит, ҽынла 4 градуск рҿынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.